ныне предадимся. Крепость моя и пение мое, Господи бысть мне во спасение. Прокимен глас осмый: во всю землю изыде вещания их, и в концы вселенныя глаголы их. Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголы их. Коринфянам второе послание святаго апостола Павла чтение. Братие, Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, весь сый благословен во веки, яко не лгу, в Дамасце языческий князь Арефы царя стрежаше Дамаск град, яти мя хотя, и оконцем в кошнице свешен бых по стене, и избегох из руку его. Похвалитися же не пользует ми, прииду бо в видении откровения Господня. Вем человека о Христе прежде лет 14, аще в теле, не вем, аще ли кроме тела, не вем, Бог весть, восхищен бывша такова до третьего небесе. И вем такова человека, аще в теле или кроме тела, не вем, Бог весть, яко восхищен бысть в рай, и слыша неизреченных глаголы, ихже не лет есть человеку глаголати. О таковем похвалюся, о себе же не похвалюся, токмо о немощах моих. Аще бо восхощу похвалитися, не буду безумен, истину бо реку, стяжду же, да не како кто вознепщует о мне, паче еже видит мя или слышит что от мене. И за премногое откровение да не превозношуся, дадеся ми пакостник плоти, ангел сатанин, да ми пакости деет, да не превозношуся. О сем трикраты Господа молих, да и отпустит от мене. И рече ми: довлеет ти благодать моя, сила бо моя в немощи совершается. Сластно убо похвалюся паче в немощах моих, да вселится в мя сила Христова. Братие, Бог ны посланники последние яви, яко на смертники, зане позор быхом миру и ангелом, и человеком.